saa sya vilingi wa maũvoo. Ũtindĩte ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩna wĩkwatyo kana nĩũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ Wakatano, matukũ 18 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania, na tũyambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩweneka kũnengane ũsũngĩo wa ikw'ũ sya amũika ala maminĩte kũawa me mokonĩ ma maovisaa ma volisi nthĩnĩ wa maandamano mavĩtu. Matongoew'e nĩ wakili Ndegwa Njiru na Profesa Philip Kaloki maineenea kyathĩnĩ kya mathiko kya Brian Kimutai, mwanake wa ũkũũ wa myaka 21, na ũla waathiwe nĩ maovisaa ma volisi maandamanonĩ ma Saba Saba Kitengela, kĩsionĩ kya Game, Kajiado South. Atongoi aa nĩmawetie kana Brian nĩ mwanake ũtilĩlwe ndoto syake katĩkatĩ nĩ silikalĩ ĩla yaĩle ĩtha ĩisunga na kũseseea ene nthĩ mayo maandamanonĩ. Wale ambao wanaotuongoza. Kwa hivyo, Mwenyezi Mungu katika, kwa sababu ni watu wako na wala sio wa mtu mwingine. Asante kwa neema hiyo ambayo umetupatia. Na sasa mtume First Corinthians 7 and verse. Kwa majina yangu naitwa Reverend Julius Kilonzo. Anasimama pale na polisi anamweka risasi. Hata ikiwa tunatafuta njia ya kuongea, lakini tunaweza kusema Brian amechukuliwa, sio sababu ya ugonjwa. Anatoa haki ya kuua watoto wetu wapi? Does he understand the pain we are feeling? Does he understand the pain Mama Brian is feeling? This is not about tribe, it's not about generation, it's about us Kenyans. We must rise against this government. If umeshindwa kukaa na vijana, unashindwaje kukaa na vijana? Wewe si kama umeshindwa na kukaa na vijana, si uondoke, wewe ndio umepata vijana. Yeye ndiye ametupata. Kama ameshindwa na kukaa na vijana, aende zake. Ukiona mtu ambaye analenga watoto wadogo, ni kumaanisha ya kwamba anataka kumaliza ukoo wetu. And that is very wrong. Sisi tumepambana na maisha. Mkiniangalia miaka yangu mimi nimeenda, lakini we have a generation ambao imesomeshwa na wazazi na watoto tumewapanga vizuri. Kwa hivyo mimi nasema kwa familia, Mwenyezi Mungu Maulana aliyenisaidia na akaniwezesha hawa wakora kwa miaka 3 iliyopita kunihangaisha, waonekane kwa hii familia. Na huyu kijana wetu Brian, damu yake na maisha yake, mwenye kuyapokea, Mwenyezi Mungu ninayokulilia, enda na yeye, mwenye kukutuma, huyo rais wao na hao wakora wote, Mungu ondoka na wao kabisa, na usiwahurumie. Mheshimiwa Rais, mahali ulipo, tunataka kukuambia wananchi wetu wako na hasira na ghadhabu. Wale watoto ambao wanapoteza maisha yao wakiwa wanaandamana, hawaandamani kwa sababu wako na furaha na wewe. Ukweli ni kana kwamba wanaandamana kwa kukosa ajira na kwa sababu unatutoza ushuru ambao uko juu zaidi, na watu wamefinyiliwa sana. Haifai kabisa, na tunaomba ya kwamba serikali iweze kuangalia mambo hayo na kuweze kuwa na mawasiliano. These are our young ones. They are the ones that we are looking ahead, that they may take after us, and therefore we need to guard their lives. Tunaomba serikali iweze kuangalia vile itajadiliana na hawa vijana, kwa sababu hii nchi ni yetu sisi sote. Kwa hivyo, hii mambo ya kuua watu kiholela kiholela ni kama mapaka na mapanya. Tunaomba serikali bwana ijaribu iongee na hawa vijana, wako na neno ambalo wanajaribu kupitisha, na kama itaendelea hivi, tunaona hii nchi haitakuwa sawa. Kama ni kuuana, tunaona hakutakuwa kuzuri. Mũndũũme ũmwe wa ũkũũ mũnini nĩwaendee kũkitĩa thayũ wake sivitalĩnĩ wa Kitui Referral Hospital ena maũmĩsye mai ma kĩsasi kumana na ĩvithũkĩa ĩla ĩnatiie anyanya elĩ me akw'ũ. Mũndũũme ũũ ũla ũkwasya Kũvithũkĩwa kwoo kũnaumanie na ngusanĩsyo sya ũtemi wa mĩtĩ kauntinĩ ya Tana River, vala manavithũkĩiwe me ĩeemanĩ ĩla manakomete masaanĩ ma ũtukũ. Yu ayĩtya ũtethyo wa kũũngamĩa ũiiti wake kumana na mbĩlũ nene ĩla yĩendee kwĩtala kĩla mũthenya. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũndũũme wĩna ũkũũ wa katĩkatĩ na ũla ũnathw'e na ĩvuti mbaunĩ syake kwĩ mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya kyumwanĩ kĩĩ, na andũ angĩ elĩ mooawa vau kwa vau kũya ngalĩko sya Twambũi, wodinĩ ya Ndaumalalani, Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua, nĩwendee na kwĩtya ũtethyo wa ilovia no kana ĩkwe ũthĩnzi sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4 vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Mwanake ũno ũla aineena na andĩki ma maũvoo sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4 nĩwaweta kana manaĩ nguthu ya andũ 20, na ala nĩ atemi ma makaa kĩthekanĩ kĩla kĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na kaunti mũtũi ya Tana River, vala manakitanĩw'e makomete ĩeemanĩ ĩmwe kĩthekanĩ kĩu nĩ andũ kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River, na mathwa na isasi, elĩ moo meitiwa nĩ thayũ vau kwa vau. Na twĩthĩa vala tũkũnĩte manyata tirũ. Ũtukũ saa 11, tweteele mana kũvika manaĩtye kwanzĩthya ũvũlĩla mavuti. Nona nĩ ndotonĩ. Nakilye kelĩ ngũkĩlu, mbũthũka nthembei. Nakwa nalika ungu. Ala manakũnwa ũvu kwa vu makw'a nelĩ. Asu manendaa ũtũa nũndũ wa mbaa ya tolo. Ĩvithũkĩa yĩĩ ĩwetwa kwĩthĩa yumanĩte na ngusanĩsyo sya ũtemi wa mĩtĩ na ũvĩvya vamwe na ũtandĩthya wa makaa, vala asikalĩ ma volisi vamwe na ala ma KPR mewetwa kwĩthĩwa mayosa ĩvaki na kũlea kwaĩa andũ kuma kauntinĩ ya Tana River ilovia isu sya ĩvaki ya makaa kana tolo, kĩndũ kĩla kĩnathatisye andũ kuma Tana River, kũla mĩtĩ ĩsu ĩkumbĩkwa makaa ĩnũwetwa kwĩthĩa yĩitemwa na kũvĩvĩw'a ngalĩko ya Kitui, vala methĩĩtwe makaa asu mayĩsilwa lelũnĩ wa kuma ku NGO kumĩla Kitui methonĩ ma asikalĩ ma kaunti ya Kitui na silikalĩ nene. Nĩ cut line. Nĩtũvakanĩtwe na cut line. Ameathu kwoo, mothaa mũchongo lendi mũthya wa mwei 2000. Kwitũ manokia mare force, mare ũtukũ mathi 5000. Mũndũ areka akumya 100. Nĩ maendee kwĩka mwana ũtu nonalea. Mamwa kũkorũa. Mwana ũtu ona ndanathi manekaa mũlĩlo, mũlĩlo. Kĩnakũnĩlwa wakyetela ngalĩkonĩ. Tũmaa mathano, atw'a kwĩva tola 100. Nyinya wa mwanake ũno ũla ũkomete nake sivitalĩnĩ ũũ wa Kitui Level 4 yumya wĩtano kwĩ atongoi na andũ ma ngoo ĩũlũ kuma vaa kauntinĩ ya Kitui meyumĩlye na kũmũtetheesya kũkwata mbesa sya ndĩvi, no kana mwana wake avikĩe na kũkwata ũiiti. Mwana wakwa anetemaa makaa kĩthekanĩ. Na atemaa makaa kwĩ Jumapili. Alika vala kyengonĩ manakomaa, malika makoma. Na vaa kwangĩ okya saa 12, anathwa na simalĩ. Anaumw'a ku anaetwa sivitalĩ Kitui. Nooka kũu Kitui, nĩnavikie kũu ũmũnthĩ, na nooka neethĩa mwana wakwa anakwatie ũiiti. Naitwa ũneethĩa mbesa, vai nũtaĩtwe mbesa. Nũkwendekana visa, akakũnwa visa, na ndina mbesa sya ũkũnĩthya visa. Nyie vu kwakwa, vala ndũĩe yu, ona kĩtheka kĩla ndũĩe, ona i syana syamba ũkwata kĩtheka kya kwaka, na ndi ng'ombe, na ndi kĩndũ hata kĩmwe. Wa Jumamosi, ũkw'a e mũsyĩ, na wasyoka o kĩthekanĩ ateme makaa. Anekaa o kũtema o makaa, na yu mo mavika meka o kũthũmũa enda kwakya kyoko Monday mokie kyaũ kũtema makaa. Kadi ya SHA nayo yĩmwe nĩ kũrejista mwanake wa ũkũũ wa myaka 22 ĩtina wa kwĩthĩa ate na kĩvandĩ, vala ngalama yake ya ũiiti kũũngamwa nĩ kadi ya SHA ĩkũmbĩlwe nĩ mathĩna ĩtina wa kwĩthĩa mwanake ũũ ate na kĩvandĩ. No kwĩthĩa ivandĩ syĩthĩawa syĩ kwasa, atĩ kwĩthĩa mũtomo mũndũ akwaĩwa no mbesa sya kwĩsĩa kwosa kĩvandĩ. Kwĩ mwenda wa kũkosa mbesa, kũthelewa kũlea kwosa kĩvandĩ, kũkosa mbesa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mbee wa aĩmi 2000 kuma kauntinĩ sya Kitui, Makueni, Embu na Tharaka Nithi nĩmaendeeie kũkwata maũvundĩsyo me mwanya ĩũlũ wa nĩma ya kĩ-ũmũnthĩ kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Lukenya kĩla kĩ Mũtitũ wa Ndei Kibwezi nĩ kauntinĩ ya Makueni, ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya nĩma yoo kũkwata ngetha na kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Maũvundĩsyo aa ala maendeeie kwa mũthenya wa katano kwĩ ũmũnthĩ na kũtongoeswa nĩ ataalamu kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, mĩvĩa ĩte ya kĩsilikalĩ na ene ianda kenda angĩ, vala ala meũkwata maũvundĩsyo aa makwĩkwatĩw'a kũthi kũvundĩsya aĩmi angĩ isionĩ ila maumĩte nĩ kenda kũtetheesya kũmina nzaa, na mũno mũno kaũndĩnĩ ila syĩkumbĩlawa nĩ mũnyao mwingĩ. Vice Chancellor wa kĩmanyĩsyo kya Lukenya, Doctor Paul Mwania, easya kana yĩĩ nĩ ĩtambya ĩnene ya kũvikĩa ene nthĩ ndũanĩ na kũete ũvĩndũku nthĩnĩ wa nzĩa sya nĩma ila methĩĩtwe maitũmĩa. Lakini mradi ya AGRA ilianza na sisi pande ya Tharaka Nithi mwaka wa 2022, kutufunza mambo ya regenerative agriculture, kuweka manure kwa mashamba yetu, ndio tutengeneze mashamba yetu, tupate mavuno zaidi. Imetusaidia kama mimi binafsi, imenisaidia kutoka mahali nilikuwa navuna eka 1 gunia 5, navuna gunia 8. As a university, we are very committed to ensure that we advance training, especially to these village-based advisors, so that as they go to the villages, then they can be of help to their respective villages. One thing that I'm also noting is that all these village-based advisors, they are doing agriculture in their own way, and they are actually doing so much. And if this knowledge could also be transmitted to the other farmers in their villages, then we are sure issues of food security will not be an issue absolutely in this country. We are also partnering and working together with the four county governments, the county government of Kitui, the county government of Makueni, the county government of Embu, the county government of Tharaka Nithi. They are also here to ensure that we are training together. And so the VBAs who will come out of this training today will be given certificates to show that they have at least qualified to provide extension services at the village level, also under the guidance of the county extension officers. Kuna hiyo mwanya tungetaka kuziba sisi kama wakulima, panapo kushirikiana na serikali za kaunti, pia na serikali kuu, tuone jinsi tutashikana mikono tuweze kusaidia wakulima wetu. Kũkosa athũkũmi kana alimũ meanĩte myako mĩseo ya mĩkũmũkanĩlye ya matukũ aa na maũndũ ma science nĩ katĩ wa maũndũ ala matũngĩte na ĩtina maũndũ makonetye kĩsomo va nthĩ ya Kenya. Ũũ nĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli wa mũvĩa ũmwe va nthĩ ya Kenya ũla wĩna kĩeleelo kya kũkunĩkĩla maũndũ ala matũngĩte na ĩtina maũndũ ma kĩsomo na ũndũ nthĩ ya Kenya ĩtonya kwĩka kwaĩlya kĩsomo. Kwĩanana na ũkunĩkĩli ũũ nĩ kana nthĩ ya Kenya yĩ na ũnyivu wa alimũ 100,000 katĩ wa itengo syonthe kuma sukulu sya mũsingi mũvaka imanyĩsyonĩ sya maũndũ ma walimũ. Aineena kavindanĩ ka kumya livoti ĩĩ, mwene kambuni wa Zizi Afrique, Doctor John Mugo, easya kana ve na vata wa silikalĩ kũkunĩkĩla maũndũ aa nĩ kenda kũtetheesya kwaĩlya kĩsomo va nthĩ ya Kenya. Here to discuss the State of Education report and also listen to government in terms of what priorities there are. Several things stand out for me. The fact that teachers require support. We need more teachers. We need better teachers. But that even there are other ways than not just employing more teachers. There are ways of looking at the small schools and the big schools and how we can have the existing resource better shared. So it is thinking about out-of-the-box solutions, because all the time we have been boxed, that we employ more teachers so that schools have more and all that. The second thing that stands out is our preparedness towards the transition to senior school and the many things that need to be in place. But also the fact that it's not just government, it's all of us have a contribution to make. So how we get children to be ready for selecting the right careers that they want to go to, how we get information out so that parents and teachers and learners are making the right direction. Additional emerging issues here, when you look at early childhood, there's justification. If we want brain development to happen in a way that is steady, then we need to look at this area, but significant progress has been achieved. There's a lot of evidence on early childhood education and what government is doing, and we just come to a conclusion that we could look at five things. Mindset shift. Kenyans think generally that ECD ni mchezo tu. And that's why we take the poorest teachers, those that are not qualified. If you go to a school and you look at where the ECD center is, you see it's neglected. Yet, that's actually the level that is the foundation. That's where the investment should go. And data-driven curriculum designs presented by artificial intelligence. We will work closely with the industry trailblazers, including Safaricom, to incorporate AI in our education system while cognizant of the attendant ethical and legal considerations. I want to say here that we are very keen on ensuring that we get a one-stop solution for the entire education system in the name of Kenya Education Management Information System. And we are calling upon our partners to partner with us, to work closely with us, so that we are able to get accurate data about our learners. This KEMIS will connect the entire education system, including all our primary schools, all our secondary schools, all our TVET institutions, all our universities, all our other agencies, including KICD, Kenya Literature Bureau, Higher Education Board, Teacher Service Commission. We want to integrate all this into one system. Based on the findings that we presented here, we feel that there is need for a comprehensive framework from government in which all the other actors can be able to participate in supporting the education sector. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkombanisye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekywa ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 7 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 15 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 6 twĩ Mwingĩ Fathers Hotel kũng'ethanĩsya na Osavinya Petrol Station oyu Lexo. Wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 8 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Mũnini wa mũnene wa athũkũmi Eliud Owalo nĩwaumie ũkany'o kwĩ makontrakta ala mekwosa mĩlati mingĩ kũthũkũma kĩndũ kĩla kĩũtuma ĩmwe ya mĩlati ĩtathela ĩvindanĩ ĩla yaĩlĩte. Owalo ayasya kana ĩĩ ta ĩtomo ya makontrakta ũmwe kwosa mawĩa kĩvathũkany'o atũmĩte kambuni syĩ kĩvathũkany'o vandũ va kũekea angĩ, na mũno amũika ala mũika mwe makatetheka. Owalo ĩngĩ nĩwaumie ũkany'o kwĩ athũkũmi ma silikalĩ ala mekwenda kwĩkonia na maviasala ta mĩlati ya silikalĩ, kana nĩmaĩle kũeka ũthũkũmana na silikalĩ na kũtwaĩĩsya viasala syoo vandũ va kũthũkũma kĩla vandũ. Aĩtĩsya kũũngamya kana kwosa contract sya makontrakta ala me nthĩnĩ wa silikalĩ. And then they quote low to undercut some people by way of price. Once they have won the jobs, implementation becomes a challenge. So we want to caution contractors once more that they should only take the number of projects which they can effectively implement. If any contractor takes over or takes up more than enough projects, and then the government meets its part of the bargain by making sure that all the requisite payments are made based on attainment of the necessary milestones, but the contractor is unable to implement the project, we will go ahead and blacklist such contractors. We are also witnessing a situation where certain government officers are also contractors at the same time. That is conflict of interest. So moving forward, we really need to decide. We don't want a situation where public servants are also contractors, yet they are the ones who are awarding the what? Awarding the contracts. We have got so many young boys and girls, yeah, in the market who are well educated and can undertake those type of jobs. So if you are a public servant and you want to go in business, leave government and go and do business. There's one we have just told him we are going to blacklist him. Where from where we are, we have told him that we are terminating that contract, bringing in a new contractor next week, and we are blacklisting him and debarring him from undertaking government projects in the future. Tũlika maũvoonĩ makonetye mathaũ nĩ kana athaũki atano ma taekwondo nĩmo meũtongoesya Kenya kũmantha mitila sya mbee mathaũnĩ ma nthĩ yonthe ma imanyĩsyo sya ĩũlũ ala mekwambĩĩa Wathanthatũ ũũ kũya Rhein-Ruhr nthĩ ya Germany. Captain Zena Selina na athaũki anyanyae Hannah Jumwa, Mwanda Wiro, Eric Gitonga Mũnene, Stacy Alice na Haji Okwato me mathaũnĩ aa kwa ĩvinda ya mbee vyũ na mekwatĩw'a kũsyokethya mũsyĩ na ũsindi itengonĩ syĩ kĩvathũkany'o sya taekwondo. One, two, three, four. We've been training for a while and we are selected to represent us. I hope we'll give our best. We believe in our mentors, our training, and above all, we believe in God and we're going to do our best. This is my first game and we have many, the rest of us have been to several games and they are quite familiar with what's happening. Familiar, you see, the World Taekwondo Games are on a different level compared to the rest of the local games that we play. Miss them winning, a sure bet winning. We go there to fight. We don't go with a losing spirit. It doesn't matter who you are or your training, as long as you fought with a winning spirit, that's all that matters. We are so prepared for this event. We have been training for a while. We had a camp here in Kenyatta University, and our students are really prepared. The team spirit is really high, focused to win, and we have a winning mentality. Everyone here is prepared. We have five athletes, three ladies and two men. And for us, we are lucky to have a heavyweight in the men's category, which is a rare weight to find in taekwondo, and a fin weight. I believe the team is really, really good. It was seeded from the East Africa University Games, which ended in December. The selection was done, and we selected our team. Apparently, it was a bigger team than you can see, but some of our students didn't have traveling documents until very late. They were locked out by the system. But as per now, we have a team of five, three ladies, two men, ready, prepared, and ready to take on the challenge for the World Championship. Prepared, we had a bit of challenge because the camp period was very short, and we expected to have a longer and a better period than this one, because a world champion, it's a very big thing, and we needed like a month or so to prepare this team. But with the shortest time possible, we have pushed something, and I believe we are ready for the task. We have been having a number of tournaments around, including the national events organized by the federation, the national federation. And for this particular team, I have been monitoring and very closely monitoring, and they are all prepared. Our first tournament is on Saturday. Our fin weight will be having a game on Saturday, and we are really prepared. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩ kwendeea mũthenya wa kwaĩla na twĩkomana masaanĩ angĩ. Nĩtwa Betty wa Mwania kwa oyu tiwa nesa.